W wielu miejscach w Polsce uczczono dziś pamięć ofiar zbrodni katyńskiej. Dziś mija 85 lat od tamtych tragicznych wydarzeń. Wśród 22 tysięcy zamordowanych przez Sowietów Polaków byli oficerowie, policjanci, polska inteligencja oraz duchowni. Za wszystkie ofiary tego ludobójstwa modlono się dziś w Katedrze Polowej Wojska Polskiego. Jesteśmy wszyscy, jak tutaj obecni, przekonani, że również wśród tych, którzy byli wielcy wielkością świadectwa dawanego Chrystusowi i dawanego naszej ojczyźnie, byli bohaterscy jeńcy obozów w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku. Ich wszystkich dzisiaj polecamy miłosiernemu Bogu. Niech ich pamięć, a nade wszystko pamięć o naszym Panu i Zbawicielu Jezusie Chrystusie mobilizuje nas